Video yathu lero tionesana mmene tingamchosere munthu amene tinambloka Facebook ndiye tifuna timbwezereseno kuti akhale nonchimake. Ndemosataya nthawi tatiye tiyambe. Ndiye chomwe timachita tikasekula Facebook wathuyo ndikupita apa. Kenako timaseseresa m'munsi ndikupita apa pa settings. Tikafika apa timaseseresaso ndikupita apa alemba kuti blocking, tipangapo click. Kenako tipanga apa alemba kuti unblock, ndekuti aliyense amene unampanga block amaonesa uku ku list iyi. Ndengati ukumfuna umangopita line yake yomweyo ngati awa tifuna tichoseko by Logandai, so tingopanga apa alemba kuti unblock. Kenako tipanga unblock. Zikaterotu ndikuti zimakhala kuti zatheka, ndikuti munthu ujano atha kuyamba kutitumizira ma messages, kuona ma post yathu ndi zina zotero. Ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tiye tionanso video yotsatira.